Ini, Bang. Hah? Kamari lah, dakek-dakek lah. Yo, apo lai? Nampak apo, Dang? Ka tantu den dah. Agak dubak. Assalamualaikum. Halo, Bro. Kama, Yo, Pak. Eh, ralap na spirian bias ko cubat no. Apo arti tu, kawan? Ha, arati e. Arati e nasi sapiriang ayam iyo, gulai cubadak indak. Aduh, aduh. Boh. Ado nyampe pasan-pasan lah. Hah? Ko atang ado urang mancari. Urang cari den, sia cari den? Ado urang mancari ang tadi. Sia cari den? Ayo, Sinwa, cari urang ah. Iyo, baju loreng ampek tadi. Hah? Baju loreng ampek tadi. Iyo, bana, ado urang baju loreng mancari den. Baju loreng ampek tadi. Oh, ado den pai dulu, takau di siko dah. Ah, tu mangkonyo, jan karengkang nyo. Suaro manggalubua. Lagi, lagi. Ndak ado urang mancari doh. Siko lah duduak. Ah, deh, deh, deh. Bara info nomor kini ko? Info. Ah, sabanta lai bautang mah. Ah, cari lo. Doh, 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 info kini. Info lai di subarang tu info tadi, yo. Ah, pacah salimpo ko lai, lah, lah, lah. Ayah ko. Pai pagi, pulang sanjo. Ndak tabaratian gai anak. Sibuk mamasang beteh se. Nan ka iyo-iyo lah karajo tu lai. Hei, iyo. Kok kanai beteh tu beko baa, ha, bakambuik pitih wak, ah, balilah nan katuju. Carito ambuih-ambuih tu mah. Ndak ado urang nan kayo dek beteh ko doh. Tu anak caliak lah tu ah. Bah. Ndak ado nan tantu dek nyo palajaran sikolah lah paniang den. Ha, ko, iyo ko? Iyo ndak tantu palajaran sikolah dia. Eh, tadi se wak dapek 10 ah. Ah, tu kan, ah, kecek den. Santiang anak den ko mah, dapek 10 nyo tadi. Ah, kawan-kawan dapek bara ko? Ado 40, ado 80, ado dapek satu gai. Deh, mandeh. Ah, Wulan dapek bara tadi? Ha, awak dapek 100, Pak. Ha, tu yo mantap dapek 100. Ah, mato palajaran apo nan dapek 100? Bahasa Indonesia 30. Hah? Matematik 30. Hah? Keterampilan 40. Hah? Kan 100 jumlah dek Bak tu. Tu kan, anak abak. Abak gilo beteh, gilo bahampok, gilo bakoa. Luluah lah karateh koa tu. Tega, tega, hai, ai, ai, apo lah guno abuak, abuak lah pakai topi, di ma badan dak ka busuak, sajak pagi alun mandi, duo kali karajo abuak, abuak lah jadi ateh, di ma badan dak ka busuak, makan kancang mandi maleh, hei, boboria kain batiak Sungai Pua.